Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm hürmetli ve ihtiramlı Müslüman kardeşler. Qurban gayeti hakkında şulay qurbanга индай мал салырга ярағанлығын biz yıldan yılı аңлата келгәйнек. Әмма яңыраҡта ла бер нисә кеше ҡорбанға ниндәй малды салырға мөмкин тигән һорау менән мөрәжәғәт итте. Әле яуабын тыңлағыҙ. Ҡорбанды ҡасан салалар? Иң әүәл ошо мәсьәләгә туҡталайыҡ. Ҡорбан ҡорбан ғәйетендә салына. Важип ғәмәл ул. Әммә ҡорбан салыу өсөн кешенең хәлле булыуы шарт. Ягъни көн күреше хәжәтенән тыш көмөш нисабы ҡәҙәр артыҡ малы булыуы мотлаҡ. Көмөш нисабы 140 мыҫҡалға тиң. Ваҡ малдың нисабы, мәҫәлән, 40 баш. Һыйыр малының нисабы 30 баш. Дөйәнең нисабы 5 баш. Йылҡы малының нисабы береһе байтал булыу шарты менән 2 баш. Әммә шуныһына айырыуса иғтибар итегеҙ, зинһар. Йылҡы малы ҡорбан итеп салынмай. Әммә ике аты булған кешенең ҡорбан салырлыҡ хәле бар тигәнде, йәғни байлығы барлығы булараҡ билдәләнгән был нисап. Әле әйтеп үтелгән нисаптар зәкат малына ҡағыла икәнен дә айырып әйтеү кәрәк. Ҡорбанды ҡасан салырға? Ҡорбан Зөлхижә айының 10-нсы көнөндә ғайет намаҙынан һуң салына. Берәй сәбәп менән ҡорбанды 10-нсы Зөлхижәлә сала алмаһаң, уны 11-нсе Зөлхижәлә һәм 12-нсе Зөлхижәлә салырға мөмкин. Ҡорбанды кис йәки төндә боғаҙларға ярамай. Ҡорбан итеп фәҡәт айырсай тояҡлы көйөш малдары ғына салына. Улар иҫәбенә ҡуй, һарыҡ, кәзә, һыйыр һәм дөйә инә. Ҡуй, һарыҡ, кәзәнең һәр береһе бер кеше өсөн ҡорбан итеп салына. Ә һыйырҙы 7 кешегә бағышлап ҡорбан итеп салырға мөмкин. Дөйәне лә шулай уҡ 7 кеше иҫәбенә салырға мөмкин. Бер һыйыр йәки бер дөйә 7 кеше иҫәбенән ҡорбан итеп салына икән, ана шул 7 кешенең һәр ҡайһының ҡорбан ғәмәленә ниәте булыу шарт. Әгәр ҙә шул кешеләрҙең берәүһе генә булһа ла ҡорбан ғәмәленән түгел, ә иткә эйә булыу сәбәпле генә ҡатнашһа, ҡалған алтауһының да өлөшө ҡорбандан иҫәпләнмәҫ. Бер мәрхүмгә бағышлап бер һарыҡты йәки бер ҡуйҙы йәки бер кәзәне ҡорбан итеп салырға мөмкин. 7 кеше бер һыйырҙы йәки бер дөйәне ҡорбан итеп сала икән, ул 7 иҫән кешегә генә бағышланырға тейеш. Шулай уҡ бер һыйырҙы, мәҫәлән, 7 мәрхүмдең рухына бағышларға мөмкин. Ә инде мәрхүмдәрҙең өлөшөн тереләрҙеке менән ҡатнаштырыу шөбһәле. Ҡорбанға салына торған ҡуйҙың, һарыҡтың, кәзәнең 1 йәшкә, һыйырҙың 2 йәшкә, дөйәнең 5 йәшкә етеүе мотлаҡ. Әммә ҡуй менән һарыҡ ҙур һәм һимеҙ икән, 6 айлыҡ булыуы ла етә. 7 кеше бер хайуанды ҡорбан итеп салғанда, итте үлсәү менән тиң үлсәп бүлешеү кәрәк. Киҫәкләп яҡынса бүлеү дөрөҫ булмай. Хәлле кешегә ҡорбанының итен өскә бүлеп, бер өлөшөн фәҡирҙәргә өләшергә, икенсе өлөшөн ҡунаҡтарға ашатырға, өсөнсө өлөшө менән ғаиләһен һыйларға мөмкин. Бай булмаған кешенең ғаиләһен генә һыйлауы ла дөрөҫ һанала. Ир кешенең ҡорбанлыҡ малын үҙе боғаҙлауы мөстәхәп. Был бурысты мосолмандан булған башҡа бер ир кешегә тапшырһа ла дөрөҫ булыр. Ҡорбанды боғаҙлар алдынан ҡорбандың эйәһе йәки ҡорбанды салған кеше махсус доға уҡый. Ҡорбанлыҡ өсөн аҡ йә күк төҫтәге ағзаларының барыһы ла теүәл сәләмәт мал дәрәжәле һанала. Ҙур мөгөҙлө тәкә булыуы ла ҡорбанлыҡтың дәрәжәһен арттыра. Диуаналанған, ҡорсаңғы төшкән, туҡал һәм көйҙөртөлгән мал да ҡорбанға ярай. Бик арыҡ, аҡһаҡ, бер ҡолағының йә бер мөгөҙөнөң йә ҡойроғоноң өстән бер өлөшө ҡәҙәре юҡҡа сыҡҡан, шулай уҡ һыңар күҙе генә булһа ла һуҡырайған, йә ҡолаҡһыҙ, йә ҡойроҡһоҙ малды ҡорбан итеп салыу дөрөҫ булмай. Ғөмүмән, шуны әйтергә мөмкин: ҡорбанлыҡтың урғасы йә тәкә, үгеҙ йә һыйыр булыуының һис әһәмиәте юҡ.